Tenemos tremendo talento que tremendo sonido, vea. Tremendo ingenio esta idea. Tremendo sonido. Hola. Tremendo talento aquí, eso es puro talento nacional. Puro talento colombiano, eso solo se ve aquí en Colombia. Ni siquiera en Dubái se alcanzó a ver esto. Hola. Salude. Puro talento colombiano. Todos los jovencitos son los años mismos igual. Ahí está el diseñador de ese talento. Aquí el hombre, vea.